Berikut update klasemen sementara MotoGP usai seri race Mugello, Italia. Dominasi Marc Marquez di Mugello, Italia memperkokoh posisinya di puncak klasemen sementara pembalap dengan raihan 270 poin. Di peringkat kedua Alex Marquez dengan raihan 230 poin. Pecco Bagnaia di posisi ketiga dengan 160 poin. Franco Morbidelli di peringkat keempat dengan 128 poin. Dan Fabio Di Gianantonio melengkapi 5 besar klasemen pembalap dengan raihan 120 poin.